ahsanu qaulan mimman da'a ilallah. Tidak ada orang nang paling bagus pandernya selain daripada orang yang berdakwah kepada Allah. Maknanya nang sebenarnya berdakwah di situ adalah muadzin. Jadi urang nang jadi tukang bang, tapi ini bang, bang nang komat, bukan bang nang babunga-bungaan berentan itu lain. Itu tetanya, masya Allah, pambagu-bagusnya pander sudah. Pander nang paling bagus. Sampai iblis itu diriwayatkan kalau mendengar urang bang, iblis bukah tababahera takamih-kamih. Oleh sebab itu apabila ada urang karasukan iblis, jin, setan, maka disuruh dibacakan kalimat azan di talinga kanannya. Oh, jadi iblis nang menguasai di utaknya itu bukah kaluar di telinga kiri. Tambahannya urang nang ini bisa menambahi jua nang bang. Eh, nyawa jangan di situ jago, jangan pintangan talinga kirinya. Kena nyawa kena iblisnya bukah situ kena nyawa kena. Kada, kada, kada. Kada. Maknanya anu setannya itu bukah artinya hancur. Hancur kena, kena apa? Bang tadi. Nah, kena bang tadi. Lamunnya dibangakan sudah masih jua lagi, nah itu bukan karasukan setan. Itu cuma akal-akalan. Pura-pura. Nah, itu caranya menangguh, caranya menangguh. Kemudian, walau kana bimawadhi'a mutafarriqatin, walaupun artinya ada ia di beberapa tempat nang kada sama, iya kan? Iya kan? Nah. Maginnya kalau lamun berpisah-pisah banyunya itu kita nak menjaga kebersihan itu kan ngalih. Sedangkan Islam kada menyuruh bangalih-ngalih. Oleh sebab itu banyu berlainan hukumnya daripada minyak tadi. Walau ijtama'a la ru'ya. Nah, lamun misalnya dikumpulakan pang si najis nitu kawa kalihatan oleh mata, lam yu'fa anhu. Tetap hukumnya banyu tadi najis. Wa minha, di antara masalah lagi nang keluar daripada judul asal, maitatun la dama laha sailun. Bangkai yang tidak ada darah mengalir di badannya itu. Inda syakki udwin minha fi hayatiha. Mengetahuinya pada waktu dibelah satu anggota daripadanya di waktu hidupnya. Kalau samut, kita cabut batisnya sebelah, adalah darah mengalir? Hah? Kadada. Lalu samut ni mati. Ngarannya samut nitu maitatun la dama laha sailun. Paham lah? Samut ini ada di banyu, matinya. Paham lah? Sedangkan banyunya kurang dari dua qullah. Dan kada baubah banyunya itu, maka banyu itu tetap mutlak. Nah, tapi lamun banyunya baubah, artinya samutnya nitu bapuluh kilo tu lah. Ya kalau tah, sehingga banyunya bau mahong. Nah, itu lain urusannya, itu kada mutlak lagi. Nang panyabab asal tadi banyunya kada sampai 165 liter. Jadi nang sakira selamat banar kita itu baulah 200 liter mas kali. Baulah jeding isinya 200 liter. Ayu ja situ ikam. Aman daripada segala macam. Ya kan? Andaknya di atas, di atas derum. Ya kan? Dua buah derumnya. Labih kalau pada 165 liter, dua buah derum. Turunakan makai apa? Selang ke bawah. Pakai keran di bawah. Jadi kita di keran situ aja, pakai keran buka. Derumnya betutup di atas pulang. Ban itu kita yakin banar bahwa banyu ini memang suci menyucikan. Itu aja akalnya lagi. Mun nang tasusah kan derum aja. Mun nang tasugih sedikit, iya nang lalu nang apa tuh? Nih, nih, apa nih? Pesren apa nih? Kasih sambungnya kan apa bisa? Ban. Nah, iya itu bunyi len-len itu. Itu nang sugih nih, nang kaluaran Itali lagi. Nah, ya kah? Nah, tutupnya aluminium pulang. Nah, handak membuka pakai bel aja pulang, tak dipicik, buka. Picik, tutup. Oh, orang sugih itu. Nang kita-kita ini derum aja gin sudah. Derum, biar aja derumnya kada becet-cetan. Ya, mun handak jua paling diandaki ter di dalamnya. Nang nyaman banar derum aspal. Sudah ada aspal di dalam, tapi nukar aspal. Derumnya nukar. Nukar lawan siapa? Lawan ampunnya. Mun kada ampunnya dong bejual kada sah. Siapa ampunnya derum itu? Pemburung, lain pemburung tuh urusannya burung. Mana sakali, jangan sekali supaya derumnya suci jua aja kalau artinya halal jua kan derumnya. Nanti wadah apa? Baakad pulang harga derum itu, aku tukar derum ikam sekian, aku jual derumku sekian. Minta ridho lah sama-sama. Bah, rasanya puas tuh pang rasanya. Tukupi ya derumnya nitu. Barang elon napa lah tukupnya nitu, tanggui kan. Aman banar asa rumahan atau tamu kalau belang kada batahan ragu-ragu lagi, tamu nitu handak babasuh bahera, mandi, kada ragu-ragu lagi, batatapas kada ragu-ragu lagi. Bangsa anu banar aja, napa ngarannya? Nang di higa urang bahera karajan ada kalu urang batakai itu, nah di higanya ada wadah banyu. Napa ngarannya tu? Bak, bak banyu. Ini berapa liter ada itu isinya itu? Hah? Nah, tahi teke saraup di situ. Mata bangun guring nih, kada talihati, ya kalo? Kada talihati, bakamih bahera. Basuh, napa habar? Nah, kada sah, kada sah istinjanya. Lalu baudu baalih ka lain. Keran nah, baudu. Istinjanya sah lah? Kada. Udunya sah, istinja kada. Lalu sumbahyang, sama lawan kada sumbahyang. Syaratnya kurang, istinja kada sah tuh. Iya nang lalu nang badagang tuh rugi aja. Baluman lagi masalahnya nang sumbahyang subuh jadi duha, baluman lagi. Balum lagi nih. Urang maajar di Darussalam tugasnya pukul 8 sampai pukul 12, datang pukul 10. Ujar kapala sekolah, berhubung 2 jam nyawa telat, maka gaji nyawa kurangi 2 jam. Itu kalau korupsi waktu nih. Hari Ahad pulang ada undangan pangantin, ya kalo pre, kada belajaran. Nah, dipotong gajinya sehari itu, kada dapat guru berataan, sebab dibawa sidin saruan. Nah. Itu misal banar aja, misal contoh banar aja. Jadi kita itu kadada lagi ragu-ragu nang ngaran Quran itu, artinya pintu rezeki adalah sumbahyang. Tapi sumbahyangnya soh tadi dulu. Syaratnya, rukunnya pas. Ya kalo? Khusyuk pang jar. Nah, khusyuk itu anu jua, syaratnya jua. Syarat napa nini? Syarat pahala. Napa garang arti pahala? Diterima Tuhan sembahyangnya. Nah, itu arti pahala tu diterima Tuhan sembahyangnya. Lamunnya kada diterima Tuhan sembahyangnya, istilah pesanan tebulik, dapatlah kita duit. Nah, kada dapat imbalan. Nah, itu khusyuk nitu iya nang qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Khusyuknya itu bertingkat-tingkat. Nah, kita nang awam ini asal jangan nyunyuk, itu suara guru bangil ta. Jangan nyunyuk, bahasa Banjar nyunyuk, paham kabit? Nyunyuk. Nyunyuk itu, Bib, itu nyunyuk dari pang baca Fatihah waktu iktidal, waktu berdiri baca tahiyat, nyunyuk ngarannya. Nang ampat jadi tiga, tiga jadi ampat, nyunyuk ngarannya kak. Fatihahnya pulang waladhdallin badahulu, alhamdulillah badudi, nyunyuk ngarannya. Itu aja. Jadi ada rombongan palawak Srimulat. Nah, datang handak bapender masalah khusyuk sumbahyang. Ya tadi jawabannya kaya itu. Ujar guru bangil, kita urang awam ini khusyuknya jangan nyunyuk. Nah, itu aja, asal jangan nyunyuk aja sudah. Apabila rukunnya pas, syaratnya pas, ya sudah. Macam apa supaya jangan nyunyuk? Ada pulang kalau pertanyaan. Jawabannya sutil aja. Dijaga. Napa nang dijaga? Susunannya. Nah, Allahu Akbar. Napa pulang sambungannya? Nah, itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Napa sambungannya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Napa sambungannya pulang? Nitu aja, nitu aja yang diingatakan, susunannya aja. Mbah nini, nini, mbah nini, nini, mbah nini, nini, sampai salam kada mau nyunyuk. Nang nyunyuk nitu, Allahu Akbar. Tanam dulu, mbah ditanam kena, hanyar kena disiram, mbah disiram kena, hanyar dipanen, mbah dipanen, hanyar dibarasihi, mbah dibarasihi, hanyar ditimbang, hanyar kena diandak ke sini, ke anu, ke UUD sini. Nah, mbah itu hanyar kena dikirim ke Banjar, mbah itu hanyar kena dapat cek. Nah, itu. Mikir, ini kisah urang batanam kapuk. Sakali baluman lagi menjual kapuk, "Assalamualaikum, Imam," sudah. Nang biasa kalau inya bujur sembahyangnya kada nyunyuk imam nih, sampai menerima duit hanyar salam imam. Ini baluman bajual, jelas imamnya kurang sembahyang. Nyunyuk nitu ngarannya. Bisa kalau kita tetamu nitu, tetamu ni nyunyuk bisa kada? Bisa, napa tadi nang ku baca? Aku baca napa tadi? Nah, nyunyuk ngarannya nitu. Nyunyuk. Apabila nyunyuk nitu kada khusyuk ngarannya. Dimapa supaya jangan nyunyuk rakaat? Iya nang jadi Tuhan maulahakan jariji ni bagarak nah. Jadi banyak sarakaat nah, pingkuti aja ni nah. Sarakaat patah, kadanya nang patah nang rambut itu lain. Nah, iya jadi nah, satu, dua, tiga, ampat. Banyak sudah ampat ni jangan badiri lagi, munnya badiri nang di balakang ada batakun, labihan dinya, iya am sudah. Atau nang di balakang ni urangnya kada paham jua, giringakan aja. Jangan nyunyuk, itu aja, jangan nyunyuk. Nah, nang kaya kita nang baca kitab ini nah minta jua nah, jangan nyunyuk. Nang dibaca nih fikih hati, jangan nyunyuk. Nang ngaran wahdaniyat tuh jangan hilang, jangan tatuyuk, jangan tatumpuk. Nah, jangan hilang wahdaniyat. Nya hasilnya tauhid lawan tasawuf itu sebuting aja, wahdaniyat aja. Wahdaniyat aja, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Jadi syariat fikih ini walau nang kaya mapa banyaknya gawian, isinya wahdaniyat itu aja. Nah, wahdaniyat ini nang dibicarakan 13 tahun oleh Rasulullah. Panjabarannya itu kan luar biasa, Kak. Panjang pembicaraannya itu wahdaniyat aja. Lalu anu, wa yulhaqu syadzul jinsi bi ghalibihi, dan disamaakan hukumnya nang jarang jenisnya dengan nang terbanyak, ya kan? Karena binatang nang kada berdarah nang mengalir banyak jenisnya, ya kalo? Dan tiap-tiap satu jenis ada bamacam-macam. Jaka samut sekian jenis, ya kalo? Nah, cacak sedikit jenisnya. Cacak lawan teke dua aja. Ya kalo? Kalau samut, samut anu gula, samut hirang, samut mahung, samut kerangga, samut gatal. Banyak lagi. Banyak lo jenisnya. Pokoknya apabila benda itu dibelah, ada darahnya tapi kada mengalir. Kada mengalir darahnya. Nah, ini ngarannya apabila tabuat ke dalam banyu nang sedikit tadi, kada manajisakan. Paham lah? Kada manajisakan. Wa ma syakka fi saili damihi lahu hukmu ma yutahaqqaqu adamu sayali damihi. Dan binatang nang ragu-ragu apakah darahnya mengalir atau kada, ragu-ragu kita, maka putusan hukum yaitu nang diyakinakan ketiadaan mengalir darahnya itu tadi, ya kan? Nah, itu. Wala yujrahu, dan kada boleh dilukai binatang itu. Paham kah? Kada boleh dilukai. Handak mengetahui mengalir kah inya kada, kalau dilukai, jangan. Khilafan lil Ghazali. Nah, kalau Imam Ghazali kada nang kaya itu hukumnya. Artinya banda-banda nang ragu-ragu tuh harus dites. Metesnya ini terpaksa dengan dilukai. Nah, itu. Nah, lalu kenapa jadi ulama ini bersalahan pendapat? Pulang, nah. Ujar sebahagian, kalau ulama sudah bersalahan pendapat, itu membingungakan ke urang banyak. Iya tah? Ada lagi nang labih pandernya, apabila ulama bersalahan paham, maka isinya itu memecah kesatuan persatuan. Nah, ini supaya kita ingat, ya kan? Nah, itu kalau ada masalah-masalah, jangan diputus dengan utak. Jangan, jangan. Utak itu sebagai tunggangan. Yang menungganginya ilmu. Nah, ilmu itu nang berdasar Quran hadis. Kias ijma, ya termasuk Quran hadis jua dasarnya. Ya kan? Lalu hadis Nabi, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Khilaf umat-umatku itu, itulah rahmat. Rahmat. Contoh aja, kita tulak haji sampai di Mina. Ada nang madahakan kada bulih melotar jamroh sesudah subuh, kacawali gelincir matahari. Itu awal melontar. Ada pendapat, sok haja Melontar sesudah subuh. Kalau dahulu memang samunyaan limbah gelincir matahari. Urangnya sedikit. Nang wayahini urangnya banyak. Lamun baimbai barataan maambil kaul nang limbah tangah hari nitu, ya Allah, mungkin ada nang kada sampat melontar dan banyak nang bamanggahan. Mun bamatian tak kada tahu pang bamanggahan tu pang. Nah, karena ada pandapat boleh imbah subuh, bagi dua urangnya, ada nang imbah subuh. Macam apa Guru Sa'rani? Guru Sa'rani tempo tinggal di Makkah berapa puluh tahun, memimpin jamaah haji, terutama kulawarga dan urang lain nang umpat bahaji di pimpinan sidin. Nang tuha-tuhanya, laki-laki, bini-bini nang tuha-tuhanya dibawa melontar sasudah subuh. Lontar sasudah subuh. Nang tuha-tuhanya, nang anum-anumnya tetap limbah tangah hari. Nah. Ya kah? Nang kaya itu. Jadi kalau ada berselisih pendapat itu jadinya rahmat. Sejarah menunjukkan bahwa tatkala turun ayat "Latadkhulunnal masjidal haram insyaallahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun." Kita semua minta, kita semua akan masuk ke kota Makkah aman, bacukur, bagundul. Nah, tidak ada takut sama sekali. Pahaman ringkasnya, kita akan menguasai kota Makkah. Kalau Madinah sudah dikuasai. Nah, ayat ini Quran. Berangkat Rasulullah dengan sahabat-sahabatnya. Sampai di tengah jalan, dihalangi oleh orang kafir Quraisy dengan senjata lengkap. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat, melihat ini sudah bisa menghitung. Ini kalau diteruskan, pertumpahan darah. Nah, ini hitungan Rasulullah itu pertumpahan. Kalau bakal akibatnya pertumpahan darah, lebih baik kembali aja. Kembalilah Rasulullah ke Madinah. Nah, sahabat ini terbagi. Satu di antara golongan sahabat mengatakan bahwa Muhammad pembohong. Lalu fartaddu, mereka murtad. Karena imannya kada kuat. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mencabut pedang. Pedang aja, lalu pedang aja sidin nih. Rasulullah bulik ada keperluan. Kita kada ada keperluannya. Tetap pegang latadkhulunnal masjidal haram, insyaallah aminin. Kita pasti menang. Lawan pedang sidin. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Bolehkah aku bapander?" Ujar nang lain, "Boleh. Boleh." Nah, ayat itu mamadahakan latadkhulunnal masjidal haram insyaallah. Adakah ayat itu menyatakan kita masuk ke Makkah aman tahun ini? Adakah baputing minta? Berataan menjawab, kada ada baputing kaya itu. Nah, ujarnya Abu Bakar, mungkin kita masuk tahun belakang, bukan tahun ini. Habis bagaimana? Aku serahakan lawan ikam berataan putusannya, jar Abu Bakar, aku ngan situ aja bapander. Nang lain ini minta putusan Abu Bakar Siddiq jua. Nah, minta putusan. Pian aja sudah macam apa? Ujar Abu Bakar Siddiq, kita ini barataan cinta lawan Rasulullah. Rasulullah bulik, kita umpat bulikan jua. Bulikan barataan. Itu disebut umratul qadha. Nah, itu. Nah, jadi adanya tadi perselisihan pendapat antara Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar menjadi rahmat bagi keseluruhannya. Salamat barataan, coba yakanya bubuhan Sayyidina Umar ini tulak barataan, mati konyol. Nah, jadi rahmat semuanya itu. Ikhtilafu ummati rahmatun. Terjadi pulang satu sejarah. Nah, pada ketika perang Sabil, urang kafir, urang Islam, menang urang Islam. Lalu urang kafir banyak tertawan. Mbah sudah ditawan, ujar Rasulullah musyawarat lawan sahabatnya semunyaan, bagaimana masalah kita mengurus urang nang tawanan ini. Istilah sekarang pengungsi. Ya kan? Nah, nang tatawan nih. Ujar Sayyidina Umar, lalu mencabut pedang aja. Sayyidina Umar nih pedang aja lalu. Ini kesalahannya. Berhubung ini musuh kita, niatnya handak menghabisakan umat Islam. Jiwa dibayar jiwa, darah dibayar merah. Darah jua ti. Ujar Nabi, "Alhamdulillah, aku bisi sahabat sama dengan Nabi Musa." Wah, ngaran gembiranya Sayyidina Umar kah? Aku dapat titel seperti Nabi Musa. Sedikit-sedikit tampar. Nah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pulang, ujar Nabi, "Adakah nang lain punya pendapat?" Jar Abu Bakar Siddiq, "Kalau boleh ulun memberi pendapat." "Ayo, apa pendapat ikam?" "Kita sedang dilanda krisis. Kita ini menghajatkan fulus, kekurangan duit. Kalau pendapat ulun, kita umumkan kepada kulawarganya. Siapa nang mau maambil kulawarganya nang sudah masuk dalam tawanan, tabusannya tiap seorang sekian. Kita sedang memerlukan keuangan. Nah, untuk perjuangan ini, adakah lagi pendapat lain? Kada ada lagi. Nah, ini sudah dua pendapat nih. Alhamdulillah, ujar Nabi, aku bisi sahabat nang hatinya seperti Nabi Ibrahim, dingin. Senang pulang Abu Bakar Siddiq, "Wah, aku seperti Nabi Ibrahim." Sesudah dua-duanya senang, nah, macam apa umpama aku mengeluarkan pendapatku? Macam apa ikam? Nah, sampian ini ya Rasulullah nang ditunggu, putusan tetap di tangan sampian. Ujar Nabi, putusanku tabalujur sama dengan pendapat Abu Bakar, tapi aku tidak ikut dengan pendapat Abu Bakar. Aku ikut dengan pendapatku sendiri. Cuma kebetulan aja bersamaan dengan Abu Bakar. Tidak tersinggung Sayyidina Umar. Sejarah. Pada bapaluk barataan, pedang pang masuk pulang trok. Nah, jadi ikhtilafu ummati rahmatun, itu tadi. Ini kita masalah fikih ini kena banyak kena kaul. Jadi supaya kita nih jangan ketulahan lawan ulama-ulama, ya kah? Nah, supaya kita itu jangan, nya kena lamunnya pro Imam Ghazali, pendapat nang lain dihinakan. Nah, ketulahan kita lawan nang lain kita. Nah, sebab itu samunyaannya rahmat aja. Nah, ujar Imam Ghazali, untuk meyakinakan, belah dulu binatang itu. Mengalir ke darahnya kan kah? Ujar nang lain, kada usah dibelah. Kira-kira aja tah. Ada aja babandingannya, ujar nang lain. Nah, masalah ini terjadi, seteh. Urang mamadahkan Imam Ghazali kurang ilmu fikih. Ada nang mamadahkan. Gara-gara masalah ini, Imam Ghazali kurang ilmu fikih. Nang mamadahkan Imam Ghazali kurang ilmu fikih, matinya awaknya hirang sabukuan. Mun sudah hirang selalu, sabukuan hirang awaknya, padahal asalnya putih, matinya hirang, tentu lain sudah tak? Ya kan? Nah, ini kita menjagakan diri kita, kalau ada pendapat-pendapat itu tadi balainan, kita itu supaya janganlah, artinya, ya, jangan sampai kada mengerti, itu semuanya rahmat aja minta. Menjaga masalah mati beriman itu pang. Khilafan lil Ghazali wa dzalika ka zumburin. Zumbur, zumbur tu bahasa kitanya kumbang. Wa aqrabin, kala. Wa waz'in, cacak. Wa namlin, samut. Wa nakhlin, wanyi. Wa baqqin, pampijit. Wa qiradin, warik. Wa qummalin, kutu. Wa gurgusin, nyamuk. Ya kan? Hah? Wa khunfusa'a, lipas. Kecoa kah? Nah, wa dzubabin, lalat. Nah, jadi nang samunyaan itu apabila jatuh di banyu nang sedikit kurang dari dua qillah, ya kan? Mati dalam situ, maka tetap banyunya suci menyucikan. Walaupun ada bangkai, tapi bangkainya itu tidak ada mengandung darah nang mangalir. Paham kah? Ada kira sambungannya masalah ini kan, nah. Asal jangan binatang nang sudah mati ini dibuat basinghaja ke dalam banyu. Ini banyak terjadi. Gula itu hobinya samut. Samut itu kan katuju di gula. Ada sudah di gelas gula samut, samutnya hidup. Ya Allah, dah. Hah? Ada jua samut nang mati. Lalu kita menuang banyu, ya kalo, kupi kah, teh kah, banyu putih biasa kah, banyu angat. Nak sini. Gulanya datang badudi, samut badudi kada. Umpat di gula. Ada samut mati, buat situ jadi najis kupinya. Nya dibuati. Ya kan? Nah, samut nang hidup pang tabuat situ, mbah tabuat ke banyu angat mati, itu kada manajisakan kepada kopi. Sebab inya waktu dibuat tadi hidup. Ini sudah mati terdahulu, mati lawas. Nah, ini harus bebinian di dapur tu alim supaya laki jangan takinum banyu nang najis. Paham kah? Nah, ini mungkin jua hati kita nang jadi kotor karena gara-gara meminum banyu nang najis tadi. Hah? Nah, itu tadi. Ini ada masalahnya tu, dibuati lawan inya tabuat sorang. Nah, basinghaja kumpulakan samut nang mati buat di situ. Mamahungi sedikit. Nya mau pang. Lima sahha min amri sallam bi ghamsihi fima waqa'a fihi. Nah, ini samunyaan fikih ini nang terjadi siang malam, ya kan? Nah, rami sebetulnya fikih ini rami. Nah, yang pentingnya kita khawatir kalau hanya tasawuf aja lawan tauhid, fikihnya kadada, kita matinya fasik. Bi ghamsihi, artinya Rasulullah itu menyuruh lalat itu nah masuk, lalat hidup masuk ke banyu. Ujar Nabi, caburakan sekali sebukuan. Bari caburakan banyunya panas, mati kadanya. Mati kada si lalat tadi. Hanyar kinum banyunya jar Nabi, berarti banyunya tetap suci. Sebab lalatnya tadi tarabang sarongonan, kada nang lalat mati dibuat dalam situ. Lalu Nabi mamadahakan, coba Nabi lah, padahal Nabi itu kada bisa sekolah kedokteran. Kada bisa sekolah kedokteran. Kalau pang Nabi itu dapat ijazah, nah ya kalau tamatan dari sekolah fakultas kedokteran, yaitu anu Gajah Mada. Kada ada. Ujar Nabi, li'annahu yattaqi bi janahihi alladzi fihi da'u wa ghamsuhu yufdi li mautihi kasiran. Nah, itu. Ujar Nabi, karena si anu ini, si lalat, inya itu yattaqi, inya itu jar kita menyelamatakan dirinya dengan alarnya sebelah, yang di alar situ ada penyakit. Paham kah ikam? Jadi satu lalat di katiaknya itu ada penyakit. Si lalat nitu pun kalau ada penyakit nitu inya kesakitan jua. Jadi bisa garing jua lalat nitu karena ada penyakit di katiaknya. Supaya nang di katiaknya ni penyakitnya ni hilang, inya nah minta bantu lawan banyu. Jadi inya nang lalu nah aja masuk ke banyu, meninggal nitu tadi. Mun kita manginum, kita nang kena penyakit nitu. Urang wahini nyambat kuman, virus, iya aja tah. Tapi nang di sebelahnya pulang, nang di katiak sebelahnya, nitu pulang antinya. Antinya, antinya ini berhubung si lalat ni kada kawa mamindahakan tangan kanan ke kiri sini. Kada kawa inya. Tamatnya ngajinya pun kada kawa inya. Nah, kita nang manusia ini dibari Tuhan akal. Labuh sebukuan sekali, culup ke dalam banyu, mati lalatnya. Nah, jadi kuman nang di sebelah kiri tadi, pamatinya obatnya nang di kanan tadi. Begitu bercampur obat lawan penyakit, kalah kumannya ni, kinum, aman. Nah, kada ada efek samping, hanya efek depan. Nah, efek depan tu lapar parut dah. Ham Rasulullah sampai ke situ dilajari Tuhan. So, Tuhan melajari Nabi kita. Sayang, sayang kada sampat terdapat lawan sidin. Bemimpi pun baluman jua lagi, umur 60 sudah kada bisa bemimpi melihat Nabi. Kaya apa jua kah? Musiah lantaran kada bisa bemimpi ni lah kena. Pak tadapat lawan Nabi kena. Kada hera-heran, inya kada pinandu. Nah, kemudian lamun dinyalamakan mati kada inya. Nah, tapi waktu menyalamkan tadi inya masih hidup. Jadi pabilanya banda ini hidup dimasukkan lo mati, tetap aja banyu tu suci. Nang sudah mati badahulu dibuat ke situ, itu nang najis banyunya. Ya kah? Nah, itu. Dijaga banar lah tadi tah, baulah-ulah kopi, baulah teh tadi tah, dijaga banar di dapur tu. Ada urang bahari tiap-tiap gula tu kan katujunya samut. Lalu diculup kain, kain tu sedikit diculup ke minyak gas, diikat di anu, di bawah botol atau di bawah napa, di bawah gelas gula. Samut tadinya pas sampai ke situ tercium bau itunya mundur. Jadinya kada kawa handak melimpati minyak tadi, nyegas tadi. Aman si gula kita ini, kada dimasuki samut. Nah, kada dimasuki samut. Urang bahari pang nitu. Cuma jangan terjapai pulang nitunya, kan minyak gas terjapai kena terbuat ke sendok nitu kena, iya nang tamu terkinum, terkinum banyu minyak gas. Nah, nyaman banar jo kopi di rumah pian tadi jar. Ada campur rasa babau minyak gas sedikit. Falau najjasa lama amara bihi. Lamunnya manajisakan, Tuhan Nabi Muhammad kada menyuruh pang, artinya nyalamakan ini. Nah, nang di hadis ni cuma masalahnya napa? Napa tadi? Nang tarabang tadi? Lalat. Sedangkan di kitab sini sekalian nyamuk, sekalian anu kutu, macam-macam banyak kalo cacak. Mana dalilnya? Nah, lalu lalat itu darahnya kada mengalir. Jadi lalu dikias tiap-tiap binatang nang ada darah kada mengalir sama hukumnya lawan siapa? Lawan lalat. Nya kita ni kan dalil ada empat, Quran, hadis, kias, ijma. Wa qila bihi sairu, nah, wa qisa bihi sairu ma la yasilu damuhu. Maka dikias dengan si lalat semunyaan binatang nang kada mengalir darahnya. Lalu hukumnya fayu'fa anhu, dimaafakan aja anha daripadanya, daripada najasah itu tadi. Paham kah? Illa kacawali in ghayyarat. Nah, lamun si lalatnya tadi maobah ka bau banyu, banyu itu balik minum bau lalat. Nah, itu kada boleh lagi dikinum, banyunya dipakai. Ma waqa'at fihi, ya kah? Banyu nang jatuh si anu nang mazkurah tadi fihi ke dalam banyu tadi. Wala taghayyuran qalilan, kalau sedikit obahnya, kalau sedikit obah, maka itu hukum menyatakan kada dimaafkan. Idz la masyaqqata. Nah, kenapa? Karena kada ada ngalihnya kita menjaga benda itu daripada binatang-binatang tadi. Walau zala taghayyuru nahwil ma'i biha tahur ala ihtimalin fihi. Jikalau hilang pang obahnya seumpama nang cair tadi dengan nang dahulu tadi. Nah, misalnya bandanya cair, takana napa? Lalat mati kada, babau. Sakalinya lawas-lawas hilang baunya, macam apa nih, Cok? Tahura. Jadinya suci. Tapi ala ihtimalin fihi, atas hilaf. Ihtimal tu hilaf jua pulang. Nah, nang jarku tadi, au turihat. Atawa si banda nang mati nini, si samut tadi, nang dibuat ke banyu situ. Hukumnya najis. Nah, samut nang sudah mati. Wa hiya maitatun pulang. Nah, iya kah? Nah, walaisa nasy'uha minhu, dan bukan si binatang itu timbul dari banyu itu jua. Lamun ulat banyu jua kada apa-apa ulat banyu. Amma idza turihat wa hiya hayyatun. Lamun pang samut tadi kita buat ke banyu rahat hidup, fa innaha la tunajjisu. Itu hukumnya tidak menajiskan. Ya kah? Nah, itu. Jadi gula tadi diperiksa dulu, nang ada samut mati buangi. Nang samut hidup biar aja buat. Nah, itu, ya kan? Artinya kada menajisakan itu artinya. Tapi biasa nang kada mati itu mendengar kita sudah nang menyendok itu kan inya sudah no bukahnya, bukahnya samut itu. Ini samunyaan berkat ilmu Allah Ta'ala. Jangan lupa, berkat ilmu Allah Ta'ala. Lamun ilmu itu tetap ada di zat Allah Ta'ala. Itu wahdaniyat fis sifat. Nang kaya kita nih berkatnya aja. Kada ainnya tah itu maksudnya. Allah. Wa in matat, sekalipun limbah dibuat tadi lalu mati inya, tetap aja kada menajisakan. Wa kadza, nah sama lawan ini, artinya kada menajisakan jua. Law turihat maitatan wa nasy'uha minhu. Dibuat tapi mati jua, cuma ulatnya ulat nang terjadi dari banyu tu jua. Ulat banyu, napa ulat banyu? Jantik, Jantik-jantik. Jantik-jantik tu ulat banyu. Intalu nyamuk. Nah, kamaqtadahu kalamus syaikhain, lakin khalafahuma katsirun. Tapi, nah itu, Nawawi Rafi'i memadahkan kaya itu. Cuma nang lain daripada Nawawi Rafi'i bapandapat, artinya kalau si jantik-jantik nang mati ini dibuat basinghaja ka banyu, jadinya banyu tu najis. Nah, jadi hilaf jua artinya masalahnya. Nah, ini Nawawi Rafi'i ittifaq di sini madahakan. Kalau Syaikhain di dalam fikih Nawawi Rafi'i, kalau hadis Bukhari Muslim. Antara Nawawi Rafi'i kadang-kadang lain pendapat ikam. Kaya urang tabisi amas sampai jakatnya, haulnya sampai, nisabnya sampai. Ujar Imam Nawawi, anu, amasnya itu nang dikatak. Hah? Jakatnya. Ujar Rafi'i, haraganya aja. Jadi kawa aja, dianggar aja duit kertas aja. Nah, ini hilaf. Amun galangnya ditatak, kada bagus ya. Nang nyata dulu, maupahkan ngatak duit, menyambung duit pulang. Nah, ini jadi rahmat jadinya. Nah, paham kah? Ujar Imam Nawawi, takbiratul ihram itu Allah, lo-nya itu kada boleh labih dari dua harakat. Satu alif aja. Usalli fardal maghrib thalatha raka'atin mustaqbil qiblati jama'atan lillahi ta'ala. Ini jama'atan bisa dipakai oleh makmum, bisa dipakai oleh imam. Aku sengaja membawa ini kalimat supaya jangan sampai kalau ada urang kena jadi imam sini, usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbil qiblati jama'atan, misalnya Allahu Akbar. Ini Islam jamaah ya. Nah, ini kata-kata jama'atan bisa dipakai imam, bisa dipakai makmum. Kalau makmuman kada kawa imam makai. Imaman makmum kada kawa makai. Kalau jama'atan dua-duanya bisa makai. Lah. Nah, itu. Ujarnya Imam Nawawi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saalif aja. Dua garak. Allahu Akbar. Ya. Nawawi nih. Sampat kah ikam membuat sahajaku sumbayang fardu maghrib? Ampat keraat, ampat keraat ya, ampat keraat aja. Ampat rakaat menjadi makmum fardu karena Allah tunai. Kawa kah ikam buat nitu? Lamun Allahu Akbar satumat banar lamnya tu handak, kawa kah? Hah? Kira-kira kada sanggup. Kababanyakan nang dibuat. Waktunya sedikit. Ujar Imam Rafi'i, bulih tujuh alif. Sama dengan 14 rakaat. Nah, ya lalu Allahu Akbar. Lah, ya coba ya kada ini istilah ini kam kiamat kita ini. Napa maksudku? Amun ada urang jadi imam kena di sini datang di Hadramaut. Allahu Akbar. Nah, kita jangan umpat, jar. Itu kada bakasap. Nah, aku jagakan nang ini katulahan nang ini. Nah, urang maambil madhab Imam Nawawi dan inya itu urang nang patuh kawa sikap, inya sudah inya patuh sikap. Mun urang patuh sikap ikam kada kawa galai ya kalo. Nah, nah, sepiring. Ini sudah memang patuh sikap. Itu aja nang kujagakan, jangan sampai kena madahakan bah urang tu jar kada bakasap tarus aja. Buktinya Allahu Akbar. Pabila handak masukakan usalli fardu ni kosok tarus tain. Ni urang ini jalannya licin kada kasap lagi. Mun kita ni nang patuh nang ngong, ngong, ngong. Balum aja lagi sabuting balum tabuat lagi. Napa nang waktu Allah itu ingat toko, ingat bini, ingat anak, ingat utang, ingat itu, ingat macam-macam. Jadi kadang-kadang kita boleh pulang, nah, kada jadi pulang. A'udzubillah, astagfirullah. Usolli. Allah. Astagfirullahaladzim. Barang aja, barang aja, pokoknya asal jangan labih dari tujuh alif sama dengan 14 harakat. Nah, mamasukakan nang tiga macam aja. Tiga aja, qasad, ta'arud, ta'yin, itu aja. Ya kalo? Usolli fardad zuhri, itu aja nang dimasukkan tiga buting. Nang ampat rakaatnya jadi imam, jadi makmum, tunai. Itu biar aja sesudah ber Allahu Akbar, hanyar di hati. Jadi imam, jadi makmum, ampat rakaat tunai, kada bautangan. Boleh aja itu di luar takbir. Nang harus di dalam Allahu Akbar tiga, qasad, ta'arud, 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 ta'yin. Qasad tu usolli, ya kalo? Nah, itu. Ta'yin itu zuhur, ta'arud tu fardu. Nah, itu. Ini harusnya arti niat itu kan, itu pang qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Wa la'allal musannifa tabi'ahum, boleh jadi Bafadal umpat lawan kasirin ini, umpat lawan kasirin ini. Wa minha, di antaranya lagi, pukul 5 hari sudah. Famu hirratin tanajjasa summa ghabat wahtumila. Di antara masalah lagi nang keluar dari judul asal, yaitu mulutnya seekor kucing yang kena najis. Rupanya kucing ini bakas makan apa? Tikus. Jadi muntungnya itu najis. Kemudian sesudah makan tikus, kita tahu, wah, ini kucing bakas makan tikus. Limbahnya makan tikus itu hilangnya, kucing ini hilang, kita kada melihat lagi. Limbahnya hilang, datang pulang. Limbah datang, lalu manyuncumakan muntungnya ka banyu. Banyunya kurang dari dua qullah. Jar kita nginum inya, kucing ini nah. Manjilat. Hukumnya banyu ini napa? Karena kucing tadi begitu mahilang, begitu apa, memakan najis, hilang. Nah, di dalam hilang ini kita sangkaan baik. Boleh jadi kucing ini setelah hilang tadi sudah membuangi, membersihi muntungnya dengan macam-macam. Jadi datang dudi ini sudah bersih. Nang kaya itu kita sampai ke kucing kita ini baik sangka. Hasilnya apa? Maka kita boleh memakai si banyu tadi. Walau ala ba'da wulughiha, ya kan? Walau sesudah wulughiha, napa jar kita? Manjilatnya. Fi ma'in jarin, pada banyu nang berjalan. Au rakidin, atawa tenang. Kasirin, banyak. Wa kadzalika sabiyyu idza tanajjasa summa ghaba wahtamalat taharatuhu. Sama hukumnya kanak-kanak kecil apabila inya kena najis lalu hilang di mata kita kanak-kanak nitu. Lalu datang pulang, nah, kita itu manyangka bahwa sementara inya bahilang tadi sudah inya itu membersihakan dirinya. Wa misluhuma, sama lawan artinya si kucing dan si kananak, kullu hayawanin tahirin, apa aja binatang nang suci. Fa illam ya'umma ikhtilatuhu bin nas, walaupun kada rancak inya itu bergaul dengan manusia. Fa idza ada, apabila bulik ia, wa walagha, dan ia menjilat, fi ma'in qalil, pada banyu nang kurang dari dua qillah, au ma'in, atau minyak dan sebagainya, lam yunajjishu, tetap kada najis. Wa in kanal aslu baqa'a famihi 'alan najasah. Li'anna ihtimalat tuhri qawwa asla taharati nahwil ma. Walaupun asalnya itu tetap artinya najis muntungnya, tapi sangka-sangka kita nang baik bahwa inya itu menyuciakan tadi waktu hilang tadi, qawwa asla taharati nahwil ma. Itu lebih memperkuat asal suci banyu tadi, paham kan? Kan banyu tadi asalnya suci. Ya kalo? Nah, itu. Datangnya si kucing ini, anu, suci lawan kadanya mendudi. Jadi lebih kuat si banyu daripada si muntung kucing. Oleh sebab itu hukumnya tetap suci. Falam yu'assir fihi aslu baqa'in najasa. Id la yalzamu minha at-tanjisu ma'atidadi asli tuhri, artinya kuat. Itidad itu kuat. Asal suci bitohirin. Fakana si tuhrun aqwa. Wala yadurru fi ihtimali tuhri famil hirrah kaunuha tal'aquhu bilisaniha. Dan tidak merusak pada sangka-sangka kita bersih mulutnya si kucing tadi oleh keadaannya si kucing menjilat-jilatakan lidahnya. Li'an ma'a yaridu ala jawanibi famiha fayutahhirahu. Karena si banyu tadi sudah dimain-mainakannya di sekeliling anu mulutnya, maka itu hukumnya mulutnya sudah suci. Kaurudihi ala jawanibil ina'il mutanajjis. Artinya si kucing ini seorang binatang, tapi kalau inya memakan nang haram, inya itu segera mencari banyu ke lain untuk bekekumur memberasihi muntungnya. Hanyar bulik ke rumah ketuanan pulang. Coba kucing. Wala yadur. Apalagi itu. Amma idza lam yumkin dzalik, apabila kada mungkin dari tuhur tadi. Artinya kita itu kada kawa menyangka bahwa si kucing ini sampat membersihkan apanya mulutnya, sebab inya limbah tuntung memakan apa si tikus tadi beranai aja, apalagi guring. Di mapa kita handak menyangka inya itu napa membersihi sampat, kita nyeri itu jua. Nah, itu lain urusannya tetap. Fa innahu yunajjisu ma walagha fihi. Tetap menajisakan banyu nang dijilatnya. Wa minha al-qalilu min dukhanin najasah wal mutanajjisi. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan zahir dan batin kita, dan mudah-mudahan Allah menetapkan kita dalam ibadah kepada-Nya, dan mudah-mudahan kita mati bersyahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu min hali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rzuqna al ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wa fi jami'it ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah. Minta ridha lah, banyak-banyak minta ridha.